Czasem człowiek się rozmarzy i spokoju chwila pryska, gdy przypomni się miejscowość lub osoba jakaś bliska. Mnie niekiedy też się zdarza, jak zabłyśnie promyk jaźni, poszybować w głąb marzenia na skrzydlatej wyobraźni. Na mnie takie ma działanie i wzruszenie serce ściska, gdy w pamięci się pojawi piękne miasto, biała piska. Tutaj ludzie są przyjaźni, tutaj ptaszek śpiewa raźniej, wokół łąki są kwieciste i powietrze zawsze czyste. Kiedy byłam jeszcze młoda, tu mieszkałam w okolicy. Teraz często przypominam białej domy i ulice. Jeszcze kiedyś tam pojadę, już niedługo mam nadzieję, i usłyszę kroki w ciszy, jak odchodzą stare dzieje. I być może jeszcze zdążę, by usłyszeć echo z bliska, jak przed laty na peronie wołał Mietek: biała piska! Tak stworzony od zarania jest porządek tego świata, że co stare i niemodne wiatr historii wymiata. A nadzieja tkwi w młodości, która wciąż energią tryska, że się będzie rozrastała i piękniała biała piska. Kiedy wyjdę na spacer wieczorem, aby przejść się ulicą przed nocą, widzę, jak się księżyc uśmiecha i jak gwiazdy na niebie migocą. Jak dziewczyna z chłopakiem pod rękę niosą miłość wyrytą na twarzy i czytają wzajemnie w swych oczu, co się jeszcze dzisiaj wydarzy. I jak kotek, śpiesząc się bardzo gdzieś chyłkiem, przemyka przy ścianie, pewnie zdąża swoimi drogami na intymne wieczorne spotkanie. W górze świecą się lampy uliczne, rozpraszają mroku firankę. I cichutko się sączy muzyczka, może sobie ktoś gra kołysankę. Idę swoją ulicą spacerkiem, za mną cień mój towarzysz się skrada. I patrzymy, jak już biała piska powolutku się do snu układa. Tylko księżyc będzie wciąż czuwał i usypiał miasto kochane. Będzie sny wymarzone rozdawał, żeby śpiących bawiły do rana. Moje miasto jest niezwykłe. Tu kwitną kwiaty i pachną bzy. Tutaj poznałam Ciebie, miły, i już wiedziałam, że tylko Ty. I były randki i spacery, i wiele marzeń jak we śnie. I poznawaliśmy siebie bliżej, ja Ciebie, miły, i Ty mnie. Tak wiele wspomnień wszystko niesie, każda ławeczka, drzewo, słup. I stary kościół, w którym niegdyś ksiądz uroczyście dał nam ślub. I szkoła, w której nasze dzieci zagłębiały trudne życia ład i wyfrunęły jak pisklęta z rodzinnych gniazd daleko w świat. Teraz, gdy siadam nad jeziorem, popatrzeć jak tam woda lśni, wydaje mi się, że w tym mieście gdzieś na ławeczce szczęście śpi. Na pewno są na świecie miasta duże i piękne, no i cóż. A ja najbardziej kocham własne, bo to jest moje, no i już.
Pójdziemy dziś na spacer, miła, alejką, którą dobrze znam. Narwiemy z wierzby trochę bazi, spotkamy może wiosnę tam. I poszukamy może śladów naszych spacerów z dawnych lat i drogi, która poszła młodość, unosząc z sobą stary świat. I gdzie jej można teraz szukać? Gdzie odpłynęła? Kto to wie? Czyżby musiała gdzieś się spieszyć? Czy z nami było jej tak źle? Będziemy sobie spacerować powoli, przecież mamy czas. Już nie musimy nigdzie zdążyć. Nic nie pogania dzisiaj nas. Już załatwione wszystkie sprawy. Już nas nie czeka żaden bal. I tylko pamięć gdzieś ucieka. I tylko sercu czegoś żal. A gdyby można było teraz czarowne chęci sobie snuć, to każdy wzniósłby taki okrzyk: młodości tu, natychmiast wróć! Człowiek już winien być szczęśliwy. Wszystko w komplecie, wszystko gra. Ale czasami śnią się dziwy i gdzieś by leciał, niby ćma.